Wat in skitterende noflike dei hjoed mei simmerse temperatueren en skjinne loft, hast gjin bewolking. Ja, en hjoed temperatueren maksimaal tusken de 26 en 28 graden. En dan is it fansels tiid om nei it strân te gean, der even op út en even genietsje fan dit simmerwaar. Hoe sjocht it waar derút? Earst even nei jûn en fannacht. Jûn en fannacht hawwe we opklearrings en it, ja, it is lang bûtensitterswaar. Ek jûn noch lang temperatueren boven de 20 graden. De sinne der folop by en úteinlik sakket de temperatuer dan fannacht nei sa'n ja, 14 of 15 graden, net folle wyn. Ek moarn eigentlik hast in kopy fan hjoed. De sinne is der wer folop by yn de moarntiid, folop sinneskyn en in temperatuer dy't ek heech leit. It wurdt simmers mei 25 of 26 graden yn it súdeasten fan Fryslân. Oan de kust even in wat legere temperatuer as hjoed, in graad of 22, 23 en dat hat te krijen mei de matige wyn dy't út de noardlike rjochting komt. Ek de kommende dagen sjogge der earst goed út. It foarútsjoch foar de kommende dagen tongersdei haw ik wat mear bewolking stean, mar ek dan noch in temperatuer ja, sa om de 22, 23, 24 graden hinne. En dêrby hawwe we ek dan in matige noardeastlike wyn. Dan komme we by freed en ik tink dat dy dei noch drûch ferrint mei in hegere temperatuer wer, want we hawwe in súdwestlike wyn en dy soarget derfoar dat de maksimumtemperatueren komme te lizzen om de 26 graden hinne. Ik ferwachtsje wol dat der dan yn de jûn en de nacht in stoaring komt, even in wat ferfrissende buien en in 10 tot 15 millimeter oan delslach. Mar sneon is dat wer fuort, dan wurdt it drûch en dan lizze de temperatueren wer op in 22, 23 graden. Dus we sjogge dat it hiele minne waar wol tafalt. Noch in noflike jûn fierder.